Awe mainta un biaha mas nos ta para aki dilanti. Trahadónan di postkantoor hopi preokupá, preokupá pa diferente situashonnan. Naturalmente e kompania riba su mes, e direkshon ku esaki lo ta bayendo. Pero e ta asina ku e trahadónan sepa huntu ku e shòpstewardnan ku ta representá e trahadónan tin diferente reunionnan bayendo simannan largu. Reclamando no solamente e 12.6 cu nos ta nos sa cu mientras tanto e luna aki por cierto den e payroll di ayera trahadornan por fin a mira e un reconocimiento of debolbe nan bek e 5% cu tabata wordo kita for di nan y esey ya ta parti di e lucha e no ta e lucha completo paso e trahadornan di postkantoor a bin ta luchando pa 12.6. Y no solamente pa 5%. P'esei ta un parti dje lucha. Den e mes momento nos ta ta bezig den diferente reunionnan ku gerensia dilanti mediador ariba e tema riba ku e dunador di trabou tin dos biaha kaba, dos aña fayando ku e ahustashon di salario ku no ta tumando lugar, no tin un kontesta. Nos a bin ta wardando kada biaha na unda e gerensia ta bai bin serka e raad òf den e kaso aki nan serka e minister. Ku ta representá e raad i òf representá e kompania aki di di pueblo i no tin un kontesta definitivo. Esaki ta hasi ku e malkontento ta keda keda bira mas grandi. Mientras tanto bo ta wak hopi trahador ya kaba a bandoná e e servisio di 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 Post Aruba NV pa falta di un perspektiva, pa falta di di wak ku si realmente algu bon ta bai sosodé òf ta bini. I esei ta hasi ku e peso di trabou, prinsipalmente pa e gruponan ku ta esnan ku ta subi riba kaya, ku tin ku brinda e servisio di entregá servisionan di pòst na kas, e peso di trabou aki ta birando kada dia mas pisá i ta krea hopi mas frustrashon bou di e trahadónan. Awe e trahadónan nos a yama un reunion ku nan pasobra nos a mira e situashon aki i awor aki nan ya nos lo mester bai reuní ku nan si pa wak kiko ta bira nan desishon final riba esaki. No tin kontesta, no tin reakshon, ta parse ku derechonan di trahadó no ta konta mas i ku dunadónan di trabou nan tur ta hayando e mal ehèmpel ku a sosodé desde 2020 kaminda ku por mishi ku salario di trahadónan òf ku keda sin kumpli ku kondishonnan di trabou ku ta reglá den e kontrato kolektivo i manera nan ta bisa pero ora ta toka e trahadónan por kometé kualkier fayo i ora si di biaha tin medidanan ariba mesa. I esei ta e manera di bisa ke ta krea mas frustrashon bou di trahadónan ku a kousa ku awe mainta nos ta para akinan. I ya, despues di esaki ta depende di kiko desishonnan di trahadónan ta, nos lo sigui auto.